Ҳаҭыр зқәу аҭаацәа, имҩахыҵыз иахьа ҳхәыҷбаҳчахь, иахьатәи ҳаиқәшәара зызку сынтәа ахәыҷқәа ашкол ахь ицо роуп. Сынтәа ашкол ахь ицоит 27-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ рахьынтәы 24-ҩык ԥсуоуп, ҩыџьа урысқәоуп, аӡәы дабазоуп. Арҭ ахәыҷбаҳчахь иныҟәон хышықәса. Араҟа ихырҵа ацәажәашьа сҳәар ҟалоит, атәашьа, агылашьа, ахәыҷқәа рызҳаит, иааит ашкол ахь рцара. Ҩымз-хымз рашьҭахь ахәыҷқәа ицоит актәи акласс ахь. Убас агәаанагара сымоуп, ари ҳхәыҷқәа ҳхәыҷбаҳча ааныжьны ицо ашкол ахь актәи акласс ишизыхиоу. Шәааи, ҳаарыԥхьап ахәыҷқәа, ҳахәаԥшып «Мшабзиа, ашкол, абзиараз ахәыҷбаҳча» изку апрограмма. Ҭабуп. Ҳаҭыр зқәу аҭаацәа, ҳныҳәа иалахәу зегьы. Иахьа, ишыжәбо еиԥш, ҳхәыҷбаҳчаҿы гәырӷьароуп, ахәыҷқәа аиҳабыратә гәыԥ ралгара азгәаҳҭоит. Ҳара ахәыҷбаҳча аусзуҩцәа зегьы гәахәарыла, гәыразыла амҩа иаша, амҩа бзиа рзаҳартуеит. Уажәы ашкол ахь ицо ахәыҷқәа рзы ҳалагоит игәырӷьахо аныҳәа: бзиала, ахәыҷбаҳча, мшыбзиа, ашкол! Макьана имӷьац ахра кәасо, ҳаԥсадгьыл ҳаԥхьоит, ԥхьаҟа узыԥшу. Ихәызаргьы макьана ҳа ҳадгьыл, хәырбӷьыцны ҳазгылоит, шәазыхиаз есқьынгьы. Ԥшӡала, аҩызцәа, ҳарԥылап иахьатәи ҳаушьҭымҭацәа. Урҭ дыруаӡәкуп ҳаԥсуа бираҟ иаҵагылоу Сангәлиа Саид. Нефедова Кристина, Ацгәуа Нестор. Смыргәада Ҷышба Асҭан. Бақова Даниела, Ҭаба Дауҭ. Аргәын Мариа, Матуа Дана. Елена! Цеиба Кристина, Смыр Инал. Бекирова Ксения, Малиа Амир. Лаиа Лука, Кәыкәба Леон. Бадариа Муранта, Гагулиа Исмаил. Андаркәа Сандро, Смыр Алан. Аргәын Лиана, Иордан Дамеи. Заложная Милана, Овчинников Алан. Кәыкәба Леон. Акыр иаҳзыԥсоу ҳхәыҷқәа, ҳаушьҭымҭацәа, иахьанӡа ишәзеиԥшыз мҩак шәеицанын, иҳазгәамҭакәа имҩасуаз шәхәыҷра мшқәа ласык, Хәыҷбаҳчахь шәеицааиуан, шҭакаҿ шәеицыхәмаруан. Шәдыррақәа рхыҵхырҭа, шәдыррақәа рдунеи, иахьшәаҳаз абраҟоуп. Адырра хазҭоз, адырра ихазгоз, аӡара аус зазымчқәо зегьы ԥызшәо, зылаԥш хаа шәыгымз, арҭ рҵаҩцәа, шәџьабаа ҳаԥсахарҭа бжьы ихалоит аушаа. Ахәыҷқәа, шәымҩа шәызнылаз, лашаз есқьынгьы, шәымҩахь шәнаскьаагоит, игоит шәара шәзыҳәа иахьа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Игеит раԥхьатәи аҵәҵәа, иҳаҳгоит раԥхьатәи шәаҵәа, ҳцоит ашкол аҳгәырӷьаҵәа, абзиараз ҳааӡаҩцәа, шәыбзиақәа ҳарҵаҩцәа. Ашкол ахь ҳдәықәлоит, ҳцоит ҳаицаҩы, мшыбзиаха ашкол, мшыбзиаха арҵаҩы, амш абла хаӡа, иҿыхеит шьыжьӡа, абарак зырхагоу, игеит аҵәҵәабжьы, ацарахьы ихаԥхьоит, шәааи шәыццакы, иааит ҳара ҳнышәагьы бзиала зегьы. Иарҭам адгьылқәа узыԥшыми хара, иарҭам амаӡақәа ахарҭыроуп хара. Ахәыҷқәа, аҵарахьы ишәыԥхьоит, мҩахәасҭак аҿынтәи мҩадук ахь шәеихоит, адырра зҳара хәыԥшӡа шәхалоит, ишәызцәырҵуеит егьа шәҟәы ссир, ишәзааҭоит егьа хкы ссир, адунеи маӡас иаҵоу ашәа рҭоит. Адунеи маӡац аԥха, ҵәахыс иаӡоу дызнырҳа. Уи дахьыҟоу дыԥшаатәу, ашкол гәарҭа зегь арту. Уакалақәа лабҿабоуп, анбан сахьала еиқәыршәоуп, аԥсшәа ԥырҳәауа зегьы, аԥсшәа жәдыруама шәаргьы? Ааи, иаҳдыруеит. Аԥсшәа цәымзааит, аԥсшәа хьшәҭара, абжьы ссирқәа ықәыҩлааит наӡаӡа Аԥсынра. шәымоуп, ашкол ахь ацара шәазыԥшуп. Аԥсҭазаара иахәҭаку аҭынчра, ахәыҷқәа, ижәдыруазеи ишышәуалу еснагь ԥхьа ацара? Ахәыҷқәа, ԥхьа шәцаларц азы есымша ишәҵалароуп аҵара. Ахәмарра шәыхнамгалан, уи шәарԥхашьуеит, ахәыҷқәа. Уи ус шакәу агәра ҳнаргоит уажә имҩаԥааго асценка «Заа уҵатәқәа ҵала, нас хәмарра уцала» ҳәа хьӡыс измоу. Аҽаргыла дахыԥоит аҵәамҳәа, акәатәеиԥш дыцәцоит аӡаҿы. Иара итәала џьара сҳәацыԥхьа, амала ҳазгьы игым иҳаҿы. Дылгеит Гәыҿа аҷкәын зегь рыла, агәы зивбо дыҟам џьара, аха ишԥаԥхашьаз, иац ибла, абра акы исҳәароуп сара. Ҩба иаҵаҳҵап ҩба, шаҟа ҟалои ҳәа, дыниазҵаа арҵаҩы, дгылан иара, дакызшәа адҵа, уи имамызт адҵа ҟаҵаны. Уҭахызаргьы аҽаргыла уахыԥа, уҭахызаргьы акәатәеиԥш уӡы, аҳа акгьы узымҳәо, акласс ӷәы аԥхьа уангыла, ахәыҷқәа, ишашәҳәара уи, уи амои хьӡы? Заа уҵатәқәа ҵала, нас хәмарра уцала. Аҟәыбҷақәа, шәара шәҵара ибзианы ишәҳәахьеит. Ахәмарра шәыхнамгалароуп, ахәыҷқәа. Ари ҳара иаабеит, ахәмарра шәыхнамгалароуп, аҵара бзианы ишәҵалароуп. Иацаҳҵоит ажәеинраалақәа рыԥхьара, ҳныҳәа гәырӷьамш иазку, Данаҭ Леон Амир. Хата шәымҵаны иахьа шәныжьны, ҵараны ҳагӡоит, шәара иҳашәҭаз адырра ҳацны, иҵегь ԥхьаҟа ҳцоит. Ахәмарга абжьы акы мцун аҵхы, ныжьны ибакьа ҳҭыԥқәа. Ныҳәа гәырӷьа мшуп ари, мышьҭа бзиа мшуп ари, иаҳтәу иаша уиоуп зегьы, илашара уиоуп ҳазы. Ҵарадыррала ҳара зегьы ҳаур азҳара, усҟан иацлеит аҟара, ҳан ҳаԥсадгьыл аԥсынра. Ахәыҷбаҳча ҳалашара гәырҩа, маруа ҳахьӡаӡаз, ус ихьшәашәо удырыз, дара уа уаныжьны ҳа ҳанцо. Дуранда Инал ицаз. Дуранда Инал. Сара бзиа избоит Аԥсны, избанда абра сынхоит, аҵара бзианы иҵаны, исылшо зегь ҟасҵоз. Сықәтәоуп амҩа даса, амҩа сықәуп хатә ихаӡа, исцәадоуп аҵада, сахьаҭыхыз Аԥсныда. Шәаԥхьаҟароуп Аԥсынра, ахәыҷқәа, иахьа шәара аҵара ашьаҭа аанышәкылт ахәыҷбаҳчаҿы, шәдырра иацышәҵоит ашкол аҿы, аҭагылазаашьа бзиақәа шәымоуп, насыԥ змоу хәыҷқәоуп, шәааи, ахәыҷқәа, ашәа ҳҳәап, насыԥ змоу ахәыҷқәа. Ҳаԥсадгьыл ҳаԥсы злоу, хьыҳәа-ԥарла зымҩа цо, шьаҭа иаҭа ҳазхаԥхап, шьаҭа иаҭа ҳазхаԥхап. Ҳажәҩан еилашаларц, ҳамра шеишеикаԥхаларц, иаҳҵалароуп аҵара, иаҳҵалароуп аҵара. Ҳаиҳабара уи мраҵас, ҳа ҳабжьара инхалаз, шьаҭа-иала ҳахьцалап, шьаҭа-мыӡга ҳахьцалап. Ибзианы ашәа шәҳәеит, ахәыҷқәа. Иацаҳҵап ажәеинраалақәа. рыԥхьара Ксениа Алан. Ҳцоит ашкол ахь. Ҳцоит ашкол ахь ацара, ҽанбзиала ацара, ҽанбзиала ацара, хылаԥшылахь ԥхьацара. Бзиала хәыҷбаҳча, ҳалашара, ҳанрымоу ҳамԥрашьара, уаԥхьа ихуа-уаԥхьаӡо, ҳахьыҟоу ҳаргәырҩо. Сандро Дамеи. Ҳалгеит, ҳалгеит ахәыҷбаҳча, иаҳцеит анбанқәа хара, аԥхьа џьашьа убас иаҳцеит, ҳагьабаз иҭабуп. Гәырҩа-гәырҩо асасгыра ицеит абас сасны, сангьы дсыцуп, агәра зыгом. Аҭҵаарадырра. Аҭҵаарадырра сымҩа шхоу. Бзиоуп, ахәыҷқәа. Хәыҷқәа, ҳаушьҭымҭацәа, уаҵәтәи ҳԥеиԥш знапы иану шәара шәоуп, ахәыҷқәа. Иахәҭоу ааӡара шәара хәыҷбаҳчаҿы ишшәымоу агәра аагоит. Уи арҵабыргуеит уажәы имҩаԥааго асценировка «Ажәабжь ус сыхәҭан» ҳәа хьӡыс измоу. Ҩыџьа аҩызцәа ашкол ахь ицон. Урҭ раԥхьа аҭакәажәык амҩа даналаны днеиуан. Аҭакәажә длықәҵәан дкаҳаит. Ус иаанкылои шәара? Уара уабацо? Уаԥшы, аҭакәажә дкаҳаит, сылыцхраауеит. Анцәа унаигӡааит, нан, ашкол уақәсырхеит, уца ашкол ахь. Аҷкәын дхынҳәны данааи, иҩыза диазҵааит. Ари уара уанду лоума? Мап. Нас уан лоума? Мап, сара сан ҿоуп, ари шаҟа дбыргу умбаӡои? Нас улыдысцалазеи, ашкол ҳагхеит. Ишԥоузеилымкаауеи? Икаҳаз аҭакәажә ҳлеиԥшны збарц ус. Иҩыза уи иажәақәа даархәыцит. Ииашаҵәҟьан, абырг иқәҵатәуп ҳаҭыр. Ахәыҷқәа, еилаҳкаазеи ҳара ари ажәабжь ала, еилаҳкаазеи? Аиҳабы пату иқәҵара. Уаҳа? Абзиа узырҳәарц. Абзиара узырҳәарц уҭахызар, абырг иқәҵатәуп ҳаҭыр. Ацхыраара уҭахны уԥоса, унаивага иахьа иаҳәа. Даара ибзианы ишәҳәеит, ахәыҷқәа, аҵәеҩа ссирқәа шәылааӡоуп шәара, ахәыҷбаҳча абзиабара шәымоуп шәара, ахәыҷқәа. Араҟа имаҷымкәа дырра шәоуеит, ацәеҩа бзиақәа шәылаҳааӡеит, шәхатәы бызшәа абзиабара араҟа ишәкит. Уажәы уи ажәеинраалақәа агәра ҳнаргоит Лука, Лиана, Исмаил. Збызшәа гәакьа, са зеигәакьаҿ, алҵит сымҩа са сгәаҿы. Исымдыруа анкьа, анкьа аԥсшәа дырҵомызт аӡәгьы. Сан лымда исырҵазар, аԥсуа исҳәоз сызгашхо. Есымша сбызшәа сабду, сҩызцәагьы иҟоуп аӡәырҩы. Са сынхәыцуа, са сынцәажәо, сбызшәа сыхәоит есқьынгьы. Уи иаздыруеит хаҵеи гәакьеи, гәырӷьаҵәоуп есқьынгьы. Абар сшьа, сацәыԥхамшьа, сыбжьы ҭыган са сгәыкны, ишьҭарсҭаз ауасхыр имшо, сагәылоуп шыӷәӷәаны. Аԥсшәоуп сыдгьыл иахылҵуа абжьы, аԥсшәоуп ҳаԥсуара сгәы еибаркны. Аԥсшәоуп зырцәажәаз, аԥсшәоуп зааӡаз, аԥсшәоуп еснагь ҳазмоу ҳаракны. Ибзианы иуҳәеит, Алан, ахәыҷқәа, ҳхатәы бызшәа аԥсшәада ҳазгәырӷьом бзанҵы. Шәааи, нас, аԥсуа шәақәа ҳҳәап, ахәыҷқәа, шәеигыл. Обада, анҭица, обада, уа. Обада, анҭица, обада, уа. Бызбаӡом, ба бацы, бызбаӡом, ба бацы, хәыҷ-баҳча бзымнеиуа, обада, уа. Бызбаӡом, ба бацы, бызбаӡом, ба бацы, хәыҷ-баҳча бзымнеиуа, обара, уа. Ашәахьа сан дыцәеит, аҩаша саб дыцәеит, ахаша сабхацәеит, обара, уа. Обада, анҭица, обада, уа. Обара, анҭица, обара, уа. Ашьада бахәыцроуп, дадаӡа базхәыцроуп, ашколаҿ бныхдароуп, обада, уа. Ашьада бахәыцроуп, дадаӡа базхәыцроуп, ашколаҿ бныхдароуп, обара, уа. Иҳәеит, сазхәыцит, даараӡа сазхәыцит, дгоит ашкол ахь, обара, уа. Обара, анҭица, обара, уа. Обара, анҭица, обара, уа. Обара, уа, инеиуа акофташәқәа гәышәуп. Обара, уа, инеиуа акофташәқәа гәышәуп. Сымазгома сеигәаҭеиуа, мамзар ҽаӡәы. Ари ахбаԥсы ахцәы қамыз исымаҳауеит. Обара, уа, обара, уа. Сымазгома сыргәаҭеиуа, мамзар аҽаӡәы. Ашәахь избахьада ахәыҷқәа ашкол ахь ицоны, ахәыҷқәа аҵара рымҵоны, ашәҟәы бзиа ирымбоны. Раида, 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 ахәыҷқәа аҵара рымҵоны, ашәҟәы бзиа ирымбоны. Ашәахь избахьада ауаа адыррахь инеихоны, ҵарадыз харак алоны, ҵарадыз ажәлар ԥхьа ицоны. Раида, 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 ҵарадыз харак алоны, ҵарадыз ажәлар ԥхьа ицоны. Ашәахь избахьада ахшыҩ аԥшәымоу дызымбоны, ацара шықәу иҵыргәаны, рыбагьы ишықәу шьаҭаны. Раида, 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 ацара шықәу иҵыргәаны, рыбагьы шықәу шьаҭаны. Ашәахь избахьада аҵара амалқәа иреиҳаны, ргәы бзиа ԥхьаӡоны, ҳачыхәгәырӷьо кәашоны. Раида, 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 ҳачыхәгәырӷьо кәашоны, ҳачыхәгәырӷьо кәашоны, ҳачыхәгәырӷьо кәашоны. Ҳгәалаҟазаара шьҭышәхит, ахәыҷқәа, даара ибзиоуп. Иахьа шәоуҳашьҭуеит, аха шәара шәҭыԥаҿ иааиуеит ахәыҷқәа абжьаратә гәыԥ аҿынтәи. Урҭ иахьа ишәыздырхиеит азеиӷьшьарақәа, акәашарақәа. Ҳарԥылап абжьаратә гәыԥ. Хара имгакәа ашкол ахь шәцоит, шәыжәлар шәманшәалаларц, ишәзеиӷьасшьоит, ахәыҷқәа, аҵара бзианы ишәҵаларц. Хәба-хәба ҳәа шәырҵаҩы шәырзыӡырҩра, шәҩызцәа бзиа ижәбара, шәмеибаргәаран, шәмеисран. Шәықәлоит амра аса, амра шәықәыԥоит ихааӡа, ишәҵалароуп аҵара, шәахәарҭахарц аԥсынра. Абзиараз, ахәыҷқәа, лассы-лассы шәаҳзаала, бзиа ҳажәбала, ҳаӡбахә ҳәала. Азеиӷьшьара бзиақәа шәыдыргалеит, ахәыҷқәа, шәзыдырҵоит уажәы акәашара. Иала, быхо. Хәыҷбаҳча, агәырӷьаратә шәҭыҩуеит, ахәыҷқәа. Уажәы хәыҷбаҳча абзиабара шшәымоу ҳшәырҳа. Владагьы Асҭана. Ишԥабзиоу ахәыҷбаҳча, саҵоу нык леиԥш ахәыҷ. ҳаиццоит, ашьшьыҳәа инаркны, уаха амра иҭашәоны. Арахь есымша ҳаццакуеит, ахәыҷ баҳча бзиа боит, уа бзиала ҳәара, иаҳзыргәакьоу амра жәга. Аҵәца ҳақәуп ҳаизаны, хәыҷи ҳареи зегь ҳаицны, хәаԥ-шаԥ ҳнатәалоит, иҭагәаҭагәа крафоит. Арахь есымша ҳаццакуеит, ҳахәыҷ баҳча бзиа боит, уа бзиала ҳәара, иаҳзыргәакьоу амра жәга. Арақәа-рақәа ҳаҳалоит, нас ҳахәмарра ашәа рҳәоит, ҳаҽахәмаруа ашәа ҳәо, ашьҭа унықәра ҳмаԥсаӡо. Арахь есымша ҳаццакуеит, ҳахәыҷ баҳча бзиа боит, уа бзиала ҳәара, иаҳзыргәакьоу амра жәга. Ахәыҷқәа, иахьатәи ҳаушьҭымҭацәа ргәы хыҭ-хыҭуеит, иазыԥшуп ашкол ахь ацара, ирҭахуп иҿыцу аҵара, ҳаҩызцәа ҿыцқәагьы рырҳара. Иахьатәи ҳаушьҭымҭацәа иаҳдырбоит ҳара уажәы акьанџьатә қәгылара аҭаҳмадеи ашкол ахь ицо аҷкәыни. Шәаасырԥшы, ҳахәаԥшып, ахәыҷқәа, акьанџьатә қәгылара. Иеи, уара, уа инеиуаз еидара хәыҷы иаҵаԥаруа, ухы абауаҟьа, уабадыртуа, ашкол ахьоума, ахәыҷ баҳчахьоума? Ахәыҷ баҳчахь сышьҭоу, ашкол ахь сцоит, ихәыҷхоз ак сыжьхәыҷхома? Арԥыс хәыҷы, аслан хәыҷы, амҩа ҽыҵак шьапы ихызгаз, шәкәытроума, кәан, иарбан ыҟоу? Ашәкәыҭра акәымкәа, амакәан сгома, ахалҭәара ақәаҵахь сцома? Изыртәызеи, изырхьанҭызеи, умч азымхо? Гәыԥҽак ааи, ма исыҭозма, сымч азымхозгьы исгозма? Арасҟатәи ашәҟәы, дад, иазузеи, шаҟа умх аумырбозар? Сара сзыҳәан ихәыҭоуп, сабзирбоит ҳәа изеиԥихо, аҵара уцаҵкьыс иашоит гәала, ҩба ҳәа аума, хԥа ҳәа аума? Ҩба ҳәа шԥызго, хԥа иазызго, хәба ҳәа исҵалап, смашәараҩуп. Ихәыҷра уаҳа узықәлыршәома, уахьыӡ ахәыҷы узҳара ухәмаруа? Ахәмаррагьы аамҭак амоуп, шьҭа исызқәыҩуа адырра амҩоуп. Узырҭахузеи, дад, аҵара адырра? Шьыжь ааигара згара иԥыруп, заа идәықәлазоуп, харад ицаз. Ҳаи, уара, уаҳа умуазар, жәалагьы хшарагьы саус иааизаап. Сышуаргәырӷьа саҵоуп ҳәашьа, аказлыцу шуакәу-ҩашьа, уца нас, дад, угәыхәтәы иацлааит, амҩа иашаҵәҟьа уануп. Ахәыҷқәа аҵара амалқәа еиҳауп. Аҵара амалқәа иреиҳауп. Шәиаибамкәа иҭасҭышәқәа, акамкәа ҩбамкәа аҵак маҭәахәқәа, сцап ашкол ахь, сцап уажәшьҭа, сҩызцәа сыхьҭоуп, исҵоуп аҵара. Амра хсылон лылаԥш ҳәын, иснаглара ҳазыԥшын, гәыкала зегьы иарҭахуп, Гәында Аркади-иԥҳа илҳәарц, илаҳҳәарц, илаҳҳәарц, ахәыҷқәа, шәгыл! Иҭабуп! Шәгылаз, шәгылаз, ахәыҷқәа, шәгылаз. Шәааи, ахәыҷқәа, бзиала заҳҳәап ахәыҷбаҳча, шьҭа ашкол ахь шьапымшыла амҩа шәықәлоит бзиала. Бзиала, бзиала, хәыҷбаҳча, бзиала, шьҭа ашкол ахь шьапымшыла, ҳахәыҷбаҳча, бзиала. Бзиала, бзиала, хәыҷбаҳча, бзиала, шьҭа ашкол ахь шьапымшыла амҩа ҳақәлоит бзиала. Бзиала, бзиала, хәыҷбаҳча, бзиала, ҳаиныхгара, ҳалашара, ҳахәыҷбаҳча, бзиала. Ачча зқәу ахәыҷқәа, шәхы-шәҿы ихаччоит иахьа, мра шәахәала ирԥхаз шәыгәқәа. Иахьа ахәыҷбаҳча аиҳабы гәахәарыла, гәыразыла амҩа лаша шәзаартуа ишәаналшьуеит адипломқәа. Абри ала иахьа ҳалгоит иахьатәи ҳақәгылара, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, имҩахыҵыз иахьа ҳхәыҷбаҳчахь, ҳасасцәа, анацәа, абацәа, андуцәа. Иахьа ахәыҷқәа ахәыҷбаҳча иалго иранасшьыр сҭахуп адипломқәа ахәыҷбаҳча алашара ишҭаз ала. Адиплом ианашьоуп Сангулиа Саид. Адиплом ианашьоуп Гулариа Лука. Адиплом ланашьоуп Нефёдова Кристина. Адиплом ианашьоуп Цкуа Нести. Адиплом ианашьоуп Андарбо Сандро. Адиплом ианашьоуп Тарба Дауҭ. Адиплом ланашьоуп Аргәын Мариа. Адиплом ианашьоуп Цушба Асҭан. Адиплом ланашьоуп Ладариа Гәыранда. Адиплом ианашьоуп Гәымба Леон. Адиплом ланашьоуп Смыр Влада. Адиплом ланашьоуп Аргәын Лиана. Адиплом ианашьоуп Иордан Дамеи. Адиплом ланашьоуп Цеиба Кристина. Бахова Даниела. Адиплом ланашьоуп Тельгирева Ксения. Адиплом ианашьоуп Курикба Леон. Адиплом ланашьоуп Заложенная Милена. Адиплом ианашьоуп Овчинников Алан, ҩба-ҩба. Сынтәа ҵыԥх. Адиплом ианашьоуп Смыр Инал. Адиплом ианашьоуп Матуа Данат. Адиплом ианашьоуп Какулиа Исмаил. Адиплом ианашьоуп Малиа Амир. Адиплом саҭамыз. Инал итәы Алан иаҳҭеит. Ирыцәха, баангыл. Адиплом ианашьоуп Смыр Алан. Алан. Адиплом ианашьоуп Смыр Инал. Амир, Амир. Саика, всё. Гәыӷра лаша ҳамоуп ҳара, ҳарҭ зегьы иҳарҳәоит аҭынчра. Амра каԥхоит, амҩан лашоит, нап еибакны ажәа ҳәоит, есымша иҟаз амра, есымша иҟаз амра, есымша иҟаз амра, есымша сыҟаз сара. Абас шәааины шәеивагылеи алестницаҿы, шәызегьы абас шәгылеи, чуть-чуть зегь шәлыбаа, шәлыбаа, стоп, шәааи, шәааи, ахәыҷқәа, шәызегьы шәықәгыл. Абра шәқәҵаны. Шәықәгыл, абра алестница шәаҿагылеи зегьы рахь шәааԥши. Алан. Шәааи, убра шәаангыл. Арахь шәааи, шәааи, арахь. Шәааи, ахәыҷқәа, сызҿу шәааи. Сахь шәыдгылеи. Шәааи, мама, шәааи. Макьана шәымццакын, иалшәымшьҭын, макьана мамоу. Шәааи. А я Елена. Я Елена. Стоя. Так, кто это? Вот, Лиана. Так, это кто? Да, да. Ой, ой, Ксения, где Ксения? А нам тоже? Так, Инал. Инал, подождите. Инал один. Амир, зайди сюда быстро. Ростислав. Ростислав. Девочки, крем это сливки, если кому-то не... Персик. Персик. Абрикос. Мария. Мария, вот. Пока не ешь. Их не останови, они уже съели. Так, Мария, дай. Нормально. Сейчас Кристина твоё. Вот Кристина просит. Имя, имя, Кристина. Всё. Иди как? Вот так. Сюда подвинь ручку с вот этим. Вот так вот. Исмаил. Смотрите на меня. Амир, Леон.